Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena jāṇussoṇi brāhmaṇo sabbaseṭṭhena valavābhiraṭṭhena sāvatthiyā niyyāti divā devassa. Addasā kho jāṇussoṇi brāhmaṇo pilotikaṃ paribbājakaṃ dūrato āgacchantaṃ. Disvāna pilotikaṃ paribbājakaṃ etadavoca: Handa kutūnubhavaṃ vacchāyano āgacchati divā devassāti. Ito hi kho ahaṃ bho āgacchāmi samaṇassa gotamassa santikāti. Taṃ kiṃ maññati bhavaṃ vacchāyano samaṇassa gotamassa paññāveyyattiyaṃ. Paṇḍito maññeti. Ko cāhaṃ bho ko ca samaṇassa gotamassa paññāveyyattiyaṃ jānissāmi. Sopi nūnassa tādiso yo samaṇassa gotamassa paññāveyyattiyaṃ jāneyyoti. Uḷārāya khalu bhavaṃ vacchāyano samaṇaṃ gotamaṃ pasaṃsāya pasaṃsatīti. Ko cāhaṃ bho ko ca samaṇaṃ gotamaṃ pasaṃsissāmi. Pasatth pasattho so bhavaṃ gotamo seṭṭho devamanussānanti. Kaṃ pana bhavaṃ vacchāyano atthavasaṃ sampassamāno samaṇe gotame evaṃ abhippasannoti. Seyyathāpi bho kusalo nāgavaniko nāgavanaṃ paviseyya, so passeyya nāgavane mahantaṃ hatthipadaṃ dīghato ca āyataṃ tiriyañca vitthataṃ, so niṭṭhaṃ gaccheyya. Mahā vata bho nāgoti. Evameva kho ahaṃ bho yato addasaṃ samaṇe gotame cattāri padāni athāhaṃ niṭṭhamagamaṃ sammāsambuddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅghoti. Katamā cattāri idaṃ bho passāmi ekacchi khattiyapaṇḍite nipuṇe khataparappavāde vālavedhirūpe te bhindantā maññe caranti paññāgatena diṭṭhigatāni. Te suṇanti samaṇo khalu bho gotamo amukaṃ nāma gāmaṃ vā nigamaṃ vā osarissatiti. Te paññaṃ abhisaṅkharonti: imaṃ mayaṃ paññaṃ samaṇaṃ gotamaṃ upasaṅkamitvā pucchissāma. Evaṃ ce no puṭṭho evaṃ byākarissati: evamassa mayaṃ vādaṃ āropessāma. Evaṃ cepi no puṭṭho evaṃ byākarissati: evampissa mayaṃ vādaṃ āropessāmāti. Te suṇanti samaṇo khalu bho gotamo amukaṃ nāma gāmaṃ vā nigamaṃ vā osatoti. Tena samaṇo gotamo tenupasaṅkamanti. Te samaṇo gotamo dhammiyā kathāya saṃdasseti samādapeti samuttejeti sampahaṃseti. Te samaṇena gotamena dhammiyā kathāya sandassitā samādapitā samuttejitā sampahaṃsitā. Na ceva samaṇaṃ gotamaṃ pañhaṃ pucchanti. Kutussa vādaṃ āropessanti. Aññadatthu samaṇasseva gotamassa sāvakā sampajjanti. Yadāhaṃ bho samaṇe gotame imaṃ paṭhamaṃ padaṃ addassaṃ athāhaṃ niṭṭhamagamaṃ sammāsambuddho bhagavā svākkhāto bhagavatā dhammo supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅghoti. Puna ca parāhaṃ bho passāmi idhekacci brāhmaṇapaṇḍite gahapati paṇḍite samaṇapaṇḍite nipuṇe kataparappavāde vālavedhirūpe. Te bhindantā maññe caranti. Paññāgatena diṭṭhe gatāni. Te suṇanti samaṇo khalu bho gotamo amukaṃ nāma gāmaṃ vā nigamaṃ vā osarissitīti. Te pañhaṃ abhisaṅkharonti imaṃ mayaṃ pañhaṃ. Samaṇaṃ Gotamaṃ upasaṅkamitvā pucchissāma. Evaṃ ce no puṭṭho evaṃ byākarissati: Evamassa mayaṃ vādaṃ āropissāma. Evaṃ cepi no puṭṭho evaṃ byākarissati: Evampissa mayaṃ vādaṃ āropissāmāti. Te suṇanti samaṇo khalu bho Gotamo amukhaṃ nāma gāmaṃ vā nigamaṃ vā osatthoti. Tena samaṇo Gotamo tenupasaṅkamanti. Te samaṇo Gotamo dhammiyā kathāya sandasseti samādapeti samuttejeti sampahaṃseti. Te samaṇena Gotamena dhammiyā kathāya sandassitā samādapitā samuttejitā sampahaṃsitā. Na ceva samaṇaṃ Gotamaṃ pañhaṃ pucchanti: Kutossa vādaṃ āropessanti? Aññadatthu samaṇaṃ yeva Gotamaṃ okāsaṃ yācanti agārasmā anagāriyaṃ pabbajjāya. Te samaṇo Gotamo pabbājeti. Te tattha pabbajitā samaṇā upakaṭṭhā appamattā ātāpino pahitattā viharantā nacirasseva yassatthāya kulaputtā sammadeva agārasmā anagāriyaṃ pabbajanti. Tadanuttaraṃ brahmacariyāpariyosānaṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharanti. evamahaṃsu. Manaṃ vata bho anassāma. Manaṃ vata bho panassāma. Mayaṃ hi pubbe assamanāva samānā samanamhāti. Paṭijānimha abrāhmaṇāva samānā brāhmaṇamhāti. Paṭijānimha anarahantova samānā arahantamhāti. Paṭijānimha idāni khomha samaṇā idāni khomha brāhmaṇā idāni khomha arahantoti. Yadāhaṃ bho samaṇe gotame imaṃ catutthaṃ padaṃ addasam athāhaṃ niṭṭhamagamaṃ sammāsambuddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅghoti. Yato kho ahaṃ bho samaṇe gotame imāni cattāri padāni addasaṃ athāhaṃ niṭṭhamagamaṃ sammāsambuddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅghoti. Evaṃ vutte jāṇussoṇi brāhmaṇo sabbaseṭṭhā valavābhiraṭā orohitvā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmitvā tikkhattuṃ udānaṃ udānesi: Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Appeva nāma mayampi kadāci karhaci tena bhotā Gotamena saddhiṃ samāgaccheyyāma. Appeva nāma siyā kocideva kathāsallāpoti. Atha kho jānussoni brāhmaṇo yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavatā saddhiṃ sammodi. Sammodaniyaṃ kathaṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho jānussoni brāhmaṇo yāvatako ahosi pilotikena paribbājakena saddhiṃ kathāsallāpo taṃ sabbaṃ bhagavato ārochesi. Evaṃ vutte bhagavā jānussoniṃ brāhmaṇaṃ etadavoca: Na kho brāhmaṇa ettāvatā hatthipadopamo vitthārena paripūro hoti. Api ca brāhmaṇa yathā hatthipadopamo vitthārena paripūro hoti, taṃ suṇāhi, sādhukaṃ manasikarohi, bhāsissāmīti. Evaṃ bhoti kho jānussoni brāhmaṇo bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca: Seyyathāpi brāhmaṇa nāgavaniko nāgavanaṃ paviseyya, so passeyya nāgavane mahantaṃ hatthipadaṃ dīghato ca āyataṃ tiriyañca vitthataṃ. Yo hoti kusalo nāgavaniko neva tāvaṃ niṭṭhaṃ gacchati. Mahā vata bho nāgoti. Taṃ kissa hetu? Santīhi brāhmaṇa nāgavane vāmanikā nāma hatthiniyo mahāpadā. Tāsaṃ pītaṃ padaṃ assāti. So tamanuggacchati. Tamanuggachanto passati nāgavane mahantaṃ hatthipadaṃ dīghato ca āyataṃ tiriyañca vitthataṃ uccā ca nisīvitaṃ. Yo hoti kusalo nāgavaniko neva tāvaṃ niṭṭhaṃ gacchati. Mahā vata bho nāgoti. Taṃ kissa hetu? Santīhi brāhmaṇa nāgavane uccākārikā nāma hatthiniyo mahāpadā. Tāsaṃ pītaṃ padaṃ assāti. So tamanuggacchati. Tamanuggachanto passati nāgavane mahantaṃ hatthipadaṃ dīghato ca āyataṃ tiriyañca vitthataṃ uccā ca nisīvitaṃ. Uccā ca dantehi ārañjitāni. Yo hoti kusalo nāgavaniko neva tāvaṃ niṭṭhaṃ gacchati. Mahā vata bho nāgoti. Taṃ kissa hetu? Santīhi brāhmaṇa nāgavane uccākanerukā nāma hatthiniyo mahāpadā. Tāsaṃ pītaṃ padaṃ assāti. So tamanuggacchati. Tamanuggachanto passati nāgavane mahantaṃ hatthipadaṃ dīghato ca āyataṃ tiriyañca vitthataṃ uccā ca nisīvitaṃ uccā ca dantī ārañjitāni. Uccā ca sākabhaṅgaṃ. Tañca nāgaṃ passati rukkhamūlagataṃ vā abbhokāsagataṃ vā gacchantaṃ vā tiṭṭhantaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā. So niṭṭhaṃ gacchati. Ayameva so mahānāgoti. Evameva kho brāhmaṇa idha tathāgato loke uppajjati arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. So imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussānaṃ sayaṃ abhiññā sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussānaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedeti. So dhammaṃ deseti. Ādi kalyāṇaṃ majjhe kalyāṇaṃ pariyosāna kalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāseti. Taṃ dhammaṃ suṇāti gahapati vā gahapatiputto vā aññatarasmiṃ vā kule pacchājāto. So taṃ dhammaṃ sutvā tathāgate saddhaṃ paṭilabhati. Sutena saddhāpaṭilābhena samannāgato iti paṭisañcikkhati. Sambādho garāvāso rajopatho abbhokāso pabbajjā nayidaṃ sukaraṃ agāraṃ ajjhāvasatā ekantaparipuṇṇaṃ ekantaparisuddhaṃ saṅkhalikhitaṃ brahmacariyaṃ carituṃ. Yannūnāhaṃ kesamassuṃ vohāritvā kāsāyāni vatthāni acchāditvā Agārasmā anagāriyaṃ pabbājeyyanti. So aparena samayena appaṃ vā bhogakkhandhaṃ pahāya mahantaṃ vā bhogakkhandhaṃ pahāya mahantaṃ vā bhogakkhandhaṃ pahāya appaṃ vā ñātiparivaṭṭaṃ pahāya mahantaṃ vā ñātiparivaṭṭaṃ pahāya kesamassuṃ vohāritvā kāsāyāni vatthāni acchāditvā agārasmā anagāriyaṃ pabbajati. So evaṃ pabbajito samāno bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno pāṇātipātaṃ pahāya pāṇātipātā paṭivirato hoti. Nihitadaṇḍo nihitasatto lajjidayāpanno sabbapāṇabhūtahitānukampī viharati. Adinnādānaṃ pahāya adinnādānā paṭivirato hoti. Dinnādāyi dinnapāṭikaṅkhī athenena sucibhūtena attanā viharati. Abrahmacariyaṃ pahāya brahmacārī hoti. Ārācārī virato methunā gāmadhammā. Musāvādaṃ pahāya musāvādā paṭivirato hoti. Saccavādī saccasandho theto paccayiko avisaṃvādako lokassa. Pisunaṃ vācaṃ pahāya pisunāya vācāya paṭivirato hoti. Ito sutvāna amutra akkhātā imesaṃ bhedāya amutra vā sutvāna imesaṃ akkhātā amūsaṃ bhedāya iti bhinnānaṃ vā sandhātasahitānaṃ vā anuppadātā samaggārāmo samaggarato samagganandi samaggakaraṇiṃ vācaṃ bhāsitā hoti. Pharusaṃ vācaṃ pahāya pharusāya vācāya paṭivirato hoti, yassā vācā nilākannasukhā pemanīyā hadayaṅgamā puribahujanakanthā bahujanamānapā tathārūpiṃ vācaṃ bhāsitā hoti. Samphappalāpaṃ pahāya samphappalāpā paṭivirato hoti. Kālavādī bhūtavādī atthavādī dhammavādī vinayavādī nidānaṃvatiṃ vācaṃ bhāsitā kālena sāpadesaṃ pariyantavatiṃ attasaṃhitaṃ. Subījagāma bhūtagāma samārambhā paṭivirato hoti. Ekabhattiko hoti rattūparato virato vikālabhojanā nāccagītavāditavisūkadassanā paṭivirato hoti. Mālāgandhavilepana dhāraṇamaṇḍana vibhūsanaṭṭhānā paṭivirato hoti. Uccāsayana mahāsayanā paṭivirato hoti. Jātarūparajatapaṭiggahaṇā paṭivirato hoti. Āmakadhaññapaṭiggahaṇā paṭivirato hoti. Āmakamaṃsapaṭiggahaṇā paṭivirato hoti. Dāsīdāsapaṭiggahaṇā paṭivirato hoti. Ajīlakapaṭiggahaṇā paṭivirato hoti. Kukkuṭasūkarapaṭiggahaṇā paṭivirato hoti. Hatthigavāsavaḷavāpaṭiggahaṇā paṭivirato hoti. Khettavatthupaṭiggahaṇā paṭivirato hoti. Dutiyapahīnagamanānuyogā paṭivirato hoti. Kāyavikkhayā paṭivirato hoti. Tulākūṭakaṃsakūṭamānakūṭā paṭivirato hoti. Ukkoṭanavañcananikathisāciyogā paṭivirato hoti. Chedanavattabandhanaviparāmosaālopasahāsākārā paṭivirato hoti. So santuṭṭho hoti. Kāyaparihārikena cīvarena kucchālāpena Suciparihārikena piṇḍapātena suyena yeneva pakkamati samādāyeva pakkamati. Seyyathāpi nāma pakkhi sakuṇo yena yeneva jeti sapattabhāro aḍḍheti. Evameva bhikkhu santuṭṭho hoti kāyaparihārikena cīvarena kucchipariharikena piṇḍapātena suyena yeneva pakkamati samādāyeva pakkamati. So iminā ariyena sīlakkhandhena samannāgato ajjhattaṃ anavajjasukhaṃ paṭisaṃvedeti. So cakkhunā rūpaṃ disvāna na nimittaggāhī hoti, nānubyañjanagāhī. Yatvādhikaraṇayametaṃ cakkhundriyaṃ asaṃhutaṃ viharantaṃ abhijjhādomanassapāpakā akusalā dhammā anavassā veyyuṃ, tassa saṃvarāya paṭipajjati. Rakkhati cakkhundriyaṃ cakkhundriye saṃvaraṃ āpajjati. Sotena saddaṃ sutvā ghānena gandhaṃ gāhitvā jivhāya rasaṃ sāvitvā kāyena phoṭṭhabbaṃ phusitvā manasā dhammaṃ viññāya na nimittaggāhī hoti, nānubyañjanagāhī. Yatvādhikaraṇametaṃ manindriyaṃ asaṃhutaṃ viharantaṃ abhijjhādomanassapāpakā kusalā dhammā anavassa veyyuṃ, tassa saṃvarāya paṭipajjati. Rakkhati manindriyaṃ manindriye saṃvaraṃ āpajjati. So iminā ariyena indriyasaṃvarena samannāgato ajjhattaṃ abhyāsekasukhaṃ paṭisaṃvedeti. So abhikkante paṭikkante sampajānakārī hoti. Ālokite vilokite sampajānakārī hoti. Sammiñjite pasārite sampajānakārī hoti. Saṅghāṭipattacīvaradhāraṇe sampajānakārī hoti. Asite pīte khāyite sāyite sampajānakārī hoti. Ucchārapasāvakamme sampajānakārī hoti. Gate ṭhite nisinne sute jāgarite bhāsite tuṇhī bhāve sampajānakārī hoti. So iminā ca ariyena sīlakkhandhena samannāgato. Iminā ca ariyena indriyasaṃvarena samannāgato. Iminā ca ariyena indriyasaṃvarena samannāgato. Iminā ca ariyena satisampajaññena samannāgato vivitthaṃ senāsanaṃ bhajati araññaṃ rukkhamūlaṃ pabbataṃ kandaraṃ giriguhaṃ susānaṃ vanapatthaṃ abbhokāsaṃ palālapuñjaṃ. So pacchā bhattaṃ piṇḍapātapaṭikkanto nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā. Ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā. So abhijjhaṃ loke pahāya vigatābhijjhena cetasā viharati. Abhijjhāya cittaṃ parisodheti. Byāpādappadosaṃ pahāya abyāpannacitto viharati. Sabbapāṇabhūtahitānukampī byāpādappādosā cittaṃ parisodheti. Tīnamiddhaṃ pahāya vigatatīnamiddho viharati ālokasaññī sato sampajāno. Tīnamiddhā cittaṃ parisodheti. Uddhaccakukkuccaṃ pahāya anuddhato viharati. Ajjhattaṃ vūpasantacittaṃ uddhaccakukkuccacittaṃ parisodheti. Vicikicchaṃ pahāya tiṇṇavicikiccho viharati akataṅkhaṭṭhi kusalesu dhammesu vicikicchāya cittaṃ parisodheti. So ime pañca nīvaraṇe pahāya cetaso upakkilese paññāya dubbalīkaraṇe vivicceva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Idampi vuccati brāhmaṇaṃ tathāgatapadaṃ itipi. Tathāgatanisevitāṃ itipi. Tathāgatārañjitaṃ itipi. Natveva tāva ariyasāvako niṭṭhaṃ ariyasāvako niṭṭhaṃ gacchati. Sammāsambuddho bhagavā, svākkhāto bhagavatā dhammo, supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅghoti. Punaca paraṃ brāhmaṇa bhikkhu vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodhibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Idampi vuccati brāhmaṇa supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅghoti. Punaca paraṃ brāhmaṇa bhikkhu pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti. Yantaṃ ariyā ācikkhanti upekkhako satimā sukhavihārīti, tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Idampi vuccati brāhmaṇa supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅghoti. Puna ca paraṃ brāhmaṇa bhikkhusukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassalomanassanāṃ atthaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhāsatiparisuddhiṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Idampi vuccati brāhmaṇa tathāgatapadaṃ. Itipi tathāgatanisīvitaṃ itipi tathāgatārañjitaṃ itipi. Nattheva tāva ariyasāvako niṭṭhaṃ gacchati. Sammāsambuddho bhagavā, svākkhāto bhagavatā dhammo, supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅghoti. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāti anaṅgane vigatopakilese mudubhūte kammanīye ṭhite āneñjappatti pubbenivāsānussatiñāṇāya cittaṃ abhininnāmeti. So anekavihitaṃ pubbenivāsaṃ anussarati, seyyathīdaṃ: Ekampi jātiṃ dvepi jātiyo iti sākāraṃ sauddesaṃ anekavihitaṃ pubbenivāsaṃ anussarati. Idampi vuccati brāhmaṇa tathāgatapadaṃ. Itipi tathāgatanisīvitaṃ itipi tathāgatārañjitaṃ itipi. Nattheva tāva ariyasāvako niṭṭhaṃ gacchati. Sammāsambuddho bhagavā, svākkhāto bhagavatā dhammo, supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅghoti. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāti anaṅgane vigatopakilese mudubhūte kammanīye ṭhite āneñjappatti sattānaṃ catūpapātañāṇāya cittaṃ abhininnāmeti. So dibbena cak cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena yathākammūpagesatti pajānāti. Idampi vuccati, brāhmaṇa, tathāgatapadaṃ itipi. Tathāgatanisevitāṃ itipi. Tathāgatārañjitaṃ itipi. Natveva tāva ariyasāvako niṭṭhaṃ gacchati. Sammāsambuddho bhagavā, svākkhāto bhagavatā dhammo, supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅghoti. So imaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāti anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte kammaniye ṭhite āṇeññappatte āsavānaṃ khayañāṇāya cittaṃ abhininnāmīti. So idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānāti. Ime āsavāti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ āsavasasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ āsavanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ āsavanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānāti. Idampi vuccati, brāhmaṇa, tathāgatapadaṃ itipi, tathāgatanisevitāṃ itipi, tathāgatārañjitaṃ itipi. Natveva tāva ariyasāvako niṭṭhaṃ gato hoti. Api ca kho niṭṭhaṃ gacchati. Sammāsambuddho bhagavā, svākkhāto bhagavatā dhammo, supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅghoti. Tassa evaṃ jānato evaṃ passato kāmāsavāpi cittaṃ vimuccati, bhavāsavāpi cittaṃ cittaṃ vimuccati, avijjāsavāpi cittaṃ vimuccati. Vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, usitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānāti. Idampi vuccati, brāhmaṇa, tathāgatapadaṃ itipi tathāgatanisevitaṃ itipi tathāgatārañjitaṃ itipi. Ettāvatā kho, brāhmaṇa, ariyasāvako niṭṭhaṅgato hoti. Sammāsambuddho bhagavā, svākkhāto bhagavatā dhammo, supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅghoti. Ettāvatā kho, brāhmaṇa, hatthippadopamo vitthārena paripūro hotīti. Evaṃ vutte jāṇussoṇi brāhmaṇo bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho gotama, abhikkantaṃ bho gotama, seyyathāpi bho gotama, nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlhassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjūtaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhantīti. Evamevaṃ bhotā gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca. Upāsakaṃ maṃ bhavaṃ gotamo dhāretu ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamintu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamintu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamintu samintu te.